Está bastante frío. ¿Y por qué esta cosa no dura suficiente? ¿Mi qué? No dura lo suficiente. Ay, no, para llegar a otro No lado. vamos a quedar, Estamos yendo a Tokenboku a comer ramen. Está haciendo bastante frío. Cuando salimos de la casa no hacía tanto frío, pero ahorita creo que... No sé si ha bajado la temperatura o qué está pasando. Pero... hace frío. Y bueno, como vamos. Mira mi café. Es domingo en la mañana. Hoy día tenemos planes importantes. Pero con la nieve. No sé cómo va a ir con la nieve, pero lo que Joder, queremos no. hacer No, joder, no. es ir a Costco. Yo quiero ir a un thrift store que está al costado de Costco. Y creo que ir a No Frills. Hay cosas bien específicas que quiero conseguir en el thrift store, que son... Hice una lista ayer. Quiero Otro gato. velas largas para poner en el cuarto. Ya. Otras. Frames, sí, porque esas eran como temporales, unos Wow. bonitos. ¿No? Quisiera unas rosadas. Ya. Ahí puse velas 2 veces. Incluso Un veo, vase. Un vase para las flores que tenemos en la de afuera. Ya. Ay, porque ese es un mason jar, que se supone que también iba a ser temporal y lo dejamos ahí por más de un año. Un containers para poner los tecitos. A ver si encontramos uno ahí, si no podemos hacer el hack que vimos en TikTok de Dolarama. Ya. Y spoons, pero, o sea, para sopa, pero como las de ramen. ¿Entiendes? Una de chipa. Ajá. ¿Por qué? Pero se ven bonitas. Ah. Qué bacán. Tenemos para que prueben este café. Es espectacular. Taste test. Ya. Está bueno. Vamos a terminar de desayunar y decidimos, ¿no? Si es que ya vamos o no. Ujú. Porque sí está nevando. Y no creo que vaya a dejar de nevar todo el día. ¿Cuánto? Estamos a -8 con sensación de -22. Como la hueva. Y va a nevar ¿Sí? todo el día. Dice. Ay, Pero no está nevada tan eso es fuerte Lima. ahorita. ¿O sea, en línea va a nevar? Anyway. Ay, lo pasé Lima otra vez. No, en Lima están a 27 grados. Qué rico.
pilas. Para no, para no perderme el tiempo. Esta es la verdadera razón por la cual tenemos membresía en Costco. Sí. Así estaba todo. Dije que mira así. Pero quiero que veas la casita de los pajaritos.